Ini adalah varian baru dari Wacom WK75. Kalau sebelumnya hanya ada varian case putih, di varian ini ada case yang lebih maco guys, yaitu warna hitam. Dan gak cuma itu ya, varian black ini tuh switchnya juga ganti ya. Sekarang tuh pakai moon switch guys. Dan untuk sound typingnya kurang lebih kayak gini nih. Untuk fitur yang lain masih sama ya, udah bisa connect dengan 3 mode koneksi, bisa pakai kabel, bluetooth, dan juga bisa connect pakai wireless dongle. Dilengkapi baterai sebesar 4000 mAh yang pastinya awet buat berminggu-minggu. Punya layout 75%, dilengkapi dengan volume knob juga di bagian pojok kanannya. Untuk backlightnya udah full RGB ya, dan bisa kalian set juga ke satu warna. Dan juga punya underglow RGB yang cakep banget kayak gini nih. Nah, untuk keycapsnya yang dipakai masih sama ya dengan versi sebelumnya, tebal, pipi tidak besot dengan tipe cherry profile. Gasket punya empuk, jadi feel typingnya nyaman banget. Dan juga dampenernya lengkap ya, jadi feelnya tuh padat banget ya. Di bawahnya ada 2 level ketinggian yang bisa kalian atur untuk posisi ngetik kalian. Udah ready buat dimodif juga ya, karena udah hot swap 5 pin dan juga short facing LED. Jadi enak nih buat ganti-ganti switch ataupun keycaps. Nah, jadi buat kalian yang mau juga Wacom WK75 varian baru ini, langsung check out aja di keranjang di bawah ya. Jangan lupa pilih yang warna hitam guys.